Manje ngoba ngifuna lonke mase siyithola imemorandum nibone mase siyithola ngifuna sisukise lapha ya bazofika thina bezolanda thina imemorandum kodwa basuka lapha ngifuna ukumtshela ukuthi bese already by anti-xenophobia bathi bazobhikisha ukuthi thina sine-xenophobia ukhona umuntu la phakathi kwenu ovele wavuka esenezenophobia ukhona yini umuntu ovele wathi nje elala ekuseni wathi uyavuka sebenezenophobia ukhona yini umuntu phakathi kwenu othi ngoba kenzanga lutho uyayiphilela nje ezweni angithi ngoba sila sizokhalela ukuthi bangene ezweni lethu benganamaphepha bathi sebengenile baqala ubugebengu bathi sebengenile bathi uqala i-tax stop masipati elingane zethu bathi besuka lapho benze illegal mining banamazamazama bathi beqeda ukufika lapho baqala ukuhijack imoto yiwena umncele bathi beqeda lapho bathatha yonke ibhizinisi la babulala abantu ukuthi kuvula ibhaza shop ezweni la asihlanyi ngoba sila asihlanyi ngoba sila ukube la ezweni lethu lento esiyenzayo siyahlanya ukube siyahlanya ngabe sonke la thiwa sabantu abaqoshwa amaphepha akhona yedwa phakathi kwethu uqoshwa amaphepha kunabantu abasebenzayo labashiya imisebenzi phambili ema-ofisi abashaya ama-aircon kunabantu abasebenza imisebenzi engoba noma yiphi ihlobo lomsebenzi kodwa bala amaphoyisa nawo sizoshiyela umyalezo ngoba sila ukuthi ngaba sikho la ukuba amaphoyisa awenza umsebenzi wabo yabona amaphoyisa agcwele la yabona amaphoyisa agcwele la yabona wonke lamaphoyisa agcwele la bangase kuthiwa usuku olulodwa nje bayogcwala emgceleni la bayovimba ibhoda ngoba yikho yonke lento manje njalo nirisponda kuthina amakorokoro nirispondi kuwona manje babhizi bayasichomela bathi bayabuya bona ezweni lethu bazobona ngomabona uSawuli bebethi bayabuya asambe selapha phambili South Africa phambili amandla South Africa amandla phansi ngamaphoyisa athatha intshontsho phansi ngegebengu egqoke iyunifomu phansi ngegebengu esebenza nama-drug dealer phansi ngamaphoyisa asebenza nama-Nigerian phansi phambili ngamaphoyisa athanda umsebenzi phambili ngamaphoyisa ayikhenyayo ngokuba base-South Africa phambili ngamaphoyisa abophanayo bangabenza ubugebengu phambili ngamaphoyisa athanda izwe labo phambili elethu
Oh, Jeff, ubheka indawo. Ungabheka ukudla. Hamba kahle. Right. Sure, kanti ufike. Ume emoto.